Frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, vendredi de la 16e semaine du temps ordinaire, nous célébrons la fête de Sainte Marie Madeleine. Nous méditons sur l'évangile de Saint Jean, chapitre 20, les versets 1, 11 à 18. Dans l'évangile d'aujourd'hui, Marie Madeleine, le premier jour de la semaine, se rendit au sépulcre dès le matin avant que les ténèbres furent dissipées, et elle vit la pierre enlevée du sépulcre. Cependant, Marie se tenait près du sépulcre, en dehors, versant des larmes. Et en pleurant, elle se pencha vers le sépulcre, et elle vit deux anges vêtus de blanc, assis à la place où avait été mis le corps de Jésus, l'un à la tête, l'autre aux pieds. Egbe le ŋdɔnyui kɔkɔea mea, wole gbɔgblɔm na mí be azɔ le kɔsiɖagbe ŋdikanya esi xexea me mekɔ haɖe o la, Maria Magdalenatɔ va yɔdoa gbɔ. Ekpɔ be woɖe kpea ɖa le yɔdoa nu. Ke Maria tsitre ɖe yɔdoa to nɔ avi fam. Eye esi wòle avi fam la, ebɔbɔ be yeakpɔ yɔdoa me ɖa. Ekpɔ mawudɔla eve siwo le awu ɣiwo me. Wobɔbɔ nɔ anyi ɖe afi si wotsɔ Yesu ƒe kukua mlɔ. Ɖeka le eƒe tagbe eye evelia le eƒe afɔnu. Marie Madeleine, mes chers amis, qui avait été connue pour une femme pécheresse dans la ville, de qui sept démons ont été renvoyés, dans son amour pour la vérité, se repentit, lava de ses larmes les taches de sa vie criminelle et vit s'accomplir en elle ces paroles de la vérité. Beaucoup de péchés lui sont remis parce qu'elle a beaucoup aimé. Luc chapitre 7. Maria Magdalenatɔ esi nye nuvɔ̃wɔla gã aɖe, ame si me Yesu nya gbɔgbɔ vɔ̃ ame adre to la. Ke Mawu ƒe lɔlɔ̃ yɔe fũu la, etrɔ dzime wòfa vi. Nenema ke nya si wogblɔ le Luka ƒe agbalẽ me eta adrea be wò nu vɔ̃wo la, wola sɔ wò nu vɔ̃wo asɔ ke wò elabena le lɔ̃ Aƒetɔ la, enya ma va eme ne. Elle était restée précédemment dans le froid mortel du péché. Mais aujourd'hui, parce que en elle brûle l'amour de Dieu, elle est restée près du sépulcre quand tous ses disciples ont abandonné Jésus. Míakpɔe be ame si nɔ nu vɔ̃ me ye wòtrɔ dzime. Ame si nɔ nu vɔ̃ me ye Mawu ƒe lɔlɔ̃ yɔe fũu la, eɖeka kpoe le yɔdoa to. Apostolowo katã wogbɔ yi aƒeme. Fils et filles de Dieu, notez très bien, l'amour et l'obéissance vont ensemble. Celui qui obéit aime, et celui qui aime est aimé de Dieu et trouvera toujours grâce devant Dieu. Medzi be míalé nyati sia vevie. Lɔlɔ̃ kple toɖoɖo zɔna ɖe du. Ame si wɔna ɖe se dzi la nye ame si lɔ̃ Mawu. Ame si lɔ̃ Mawu la nenye be Mawu la lɔ̃ eye yeakpɔ yeadze Mawu ƒe mɔ dzi. Ame si lɔ̃ Mawu la, Mawu la lɔ̃e eye Mawu la ʋu eƒe agbo, yayra ƒe agbowo nɛ. Marie Madeleine aujourd'hui est un exemple pour chacun de nous. Elle persévère dans la recherche du Seigneur. Oui, mes chers amis, l'amour de Dieu demande la persévérance. Car sans la persévérance dans les tribulations temporaires, vous n'obtiendrez rien. Maria Magdalena tɔ míekpɔ ɖo na mí egbe. Kristotɔwo sugbɔ le Mawu ƒe yayra dim gake womedzi be yewoanɔ Mawu ƒe afɔ te. Womadzi be ɖe yewoanɔ te ye Mawu neyra yewo. Mi le kaba kaba dzim. Les anges aujourd'hui nous ouvrent les yeux, le cœur, pour comprendre les mystères divins. Les anges aujourd'hui posent une question à Marie Magdeleine. Cette question est valable pour toi, mon frère, est valable pour toi, ma soeur. Les anges demandent: pourquoi pleurez-vous? Pourquoi souffrez-vous tant avec ce péché? Pourquoi est-ce que ce problème, tu le traînes des années? Pourquoi ce manque d'amour dans ta vie? Oui, les anges nous posent des questions parce que nous semblons être des hommes sans but sur terre. Les anges sont en train de nous dire: comment êtes-vous en train de pleurer si vous saviez vraiment l'amour que Dieu a pour vous? Xɔsetɔ, mawudɔlawo biɔ nya ɖe Marie Magdalena tɔ. Enya ma wole mía dometɔ ɖe sia biɔm. Ebe nu ka ta mi le avi fam ɖo? Egɔme enye be wole biabiam be nu ka ta kuxi ma le droe megbe o ele gbɔ be yemasɔ na Kristo. Nu ka ta nu va le agbe nu vɔ ma le agbe me na wòle wɔe ɣe sia ɣi o. Wodzi be yeagblɔ na be ɖe ye mienya Mawu be gãnyenye kple ŋusẽ ɖe. Miaho míaƒe dziwo, miasɔ mía kuxiwo da ɖe eƒe afɔ te. Oui, mes chers amis, ça ne s'arrête pas là-bas. La deuxième question pour nous vient du Christ lui-même. Il demande: qui cherchez-vous? Remarquez qu'il ne dit pas: que cherchez-vous? Voilà le secret que beaucoup de chrétiens ne comprennent pas. Si vous cherchez des choses en suivant Dieu, alors vous continuerez pas à pleurer, car tout ce qui vous sera donné de cette terre sera temporaire. Le but de la vie chrétienne, écoute mon frère, ma soeur, c'est le Christ en qui nous avons toutes choses. Ce n'est pas dans les choses. Medze miase nyati sia gɔme nyuie ɖe. Kristo nyame si biɔ biabia velia. Ebe ɖe meka le edzi o. Megblɔ be ɖe nu ka le edzi o. Egbea míaƒe agbewo kpata, míaƒe subɔsubɔwoa, míele nane dzi bie, mi mele Kristo dzim o. Medze magblɔ na wò be míele nane dzi ma, wò dzidzɔ magba go o. Vɔ le Kristo dzim la, eya mea, nu ɖe sia ɖe li, wò dzidzɔ la gba go. Fils et filles de Dieu, les deux anges sont les signes que Jésus est le commencement et que son incarnation et sa mort, qui ressemble à une faiblesse, est pour nous sauver. Ils sont assis l'un au bout et l'autre à l'autre bout, pour nous apprendre que Dieu connaît la source de tout problème et que Dieu est la fin de tout problème. Ils sont assis de l'autre bout du sépulcre, de là où le corps de Jésus a été mis, pour vous apprendre que seul l'évangile prêché d'un bout à l'autre bout de la terre peut mettre fin à nos problèmes. Car, chers amis, le cœur qui n'aime pas vendra toujours son frère, tuera pour manger. Mawudɔlawo ɖe siwo nɔ anyi ɖe ɖeka le afi si wosɔ Yesu sɔ mɔ, evelia le eƒe afɔtea ɖe. Wonye kpɔɖeŋu na nye kple wò be míanya be ɖe Mawu ye nye gbãtɔ le míaƒe agbe me eye gba nye nuwuwu. Ebe kua ɖe wòasɔ xɔ mi ye. Wogba nye dzesi be ɖe Mawu nya wò kuxiwo medze magblɔ na wò. Mawu ye la gba wu wò kuxiwo gɔme na wò. Edzi míenya be ɖe xɔse le nuɖonyi kɔkɔea me ɖe eye kpe la te xɔ amegbetɔ elabena ye lɔlɔ mele amegbetɔ ƒe dzi me o. Ele nɔvia wu ge, ele nɔvia sa ge. Racheté de Dieu, vous voyez que Marie Magdeleine, après avoir même vu Jésus, ne le reconnut pas à cause du doute. Oui, ton combat, ta souffrance qui devait être juste 1 an est maintenant 10 ans à cause du doute. Le doute prolonge ton combat et ta misère. Marie Magdalena tɔ. Esi wòkpɔ Yesu ŋutɔ tsã, mekpɔa dzesi o nu ka na? Elabena le eƒe dzime ɖe meka ɖe edzi o. Ye kakaɖedzi mele dzime na wò ɖe, Mawu ƒe yayrawo la va, womakpɔ wo dzesi o. Wò fukpekpe si wòle me totom aɖe, ame ɖewo be fukpekpe aɖe kɔsiɖa ɖeka be le anyi gake va trɔ zu ƒe ame atɔ̃ elabena ŋkɔ kakaɖedzi mele míaƒe dzime o. Fils et filles de Dieu, sachez-le malgré vos péchés, le repenti peut briser le joug. Malgré cette bataille qui est dans ta vie, sache-le. Laisse tomber le doute et la foi et tu verras la victoire. Mawu dzi míenye egbe ɖe, míaƒe nu vɔ̃ te sɔgbɔ ale gbegbe. Ye míelɔ̃ be ɛ̃ wò aƒetɔ va nye agbe me la sɔ katutu la va. Saint Isidore est un exemple pour nous aujourd'hui. Il nous dit que Dieu fera tout pour celui qui l'aime. Et que quelle que soit la misère, Dieu peut faire un miracle. Mais seulement notre problème, nous manquons d'amour et de foi. Isidore kɔkɔe gbea ɖe ele nya ɖe gblɔm nam nye kpli wo ve be Mawu ɖe ela te wɔ nu ɖe sia ɖe na ame si lɔ̃e gake xɔse megba le mía si o. Fils et filles de Dieu, quel que soit ton péché, va vers Jésus aujourd'hui et tu auras la victoire. Sois béni au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen.